Vigji. Dai, moviti! O vin di fâ une escursion tal Tiliment, il nestri grant flum salvadi. Oh, cun cheste storie de pôre de aghe. O vin di fâ une escursion, mighe il bagn. Fruts, vignîso voaltris cun me? Sì? Alore, vêso dut? Gjachete, ombrene, cjapiel e russac. Vêso dut? Alore, anìn! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contis, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Mi è rivade une email. Viodìn cui che nus scrîf. Mandi Daria. Cemût mai il Tiliment isal un flum salvadi? Graciis, Maman, Anute. Mandi Anute, ce biele domande che tu mi âs fat. Ce disistu se o provìn a domandâlu propit a lui? Ven cun me. Il flum Tiliment al è l'ultin flum salvadi di dute la Europe. Sì, salvadi parcè che al cor libar intal so jet origjinâl. Di fat l'om nol à fat masse cambiaments intal so jet. Cussì cumò al continue a cori. Cjalait ce maravee! Il Tiliment al è un flum cetant lunc, 170 chilometris. Pensait che al passe dut il Friûl. Al nas suntun pas in alt tra lis monts, che si clame Maurie. Dilunc dal so percors, che di riul piçinin al devente un flum grandonon, al cjate altris flums che a son i siei afluents e che si butin dentri di lui. I siei afluents a son il Dean, la Bût, il Lumiei e la Fele. Al passe tra lis Alps Cjargnelis e lis Dolomitis furlanis. Cuant che al passe tra lis monts, velu che si slargje intune plane di claps. Biel planc al rive fin inte Basse. Al passe Tisane par finî il so percors tra Lignan e Bibion, tal mâr Adriatic. Tal so percors lunc, il Tiliment al cjate plantis, animâi, terens une vore diferents. E cheste diversitât naturale e je pardabon un grant tesaur de nestre tiere. Fruts, savêso che il flum Tiliment si dopre ancje par indicâ zonis gjeografichis? Sigûr! Si dopre di ca da la aghe par indicâ la part a man çampe dal flum Tiliment, duncje la zone li che al è ancje Udin. Opûr si dopre di là da la aghe par indicâ la part a man drete dal flum Tiliment, duncje la zone di Pordenon. Fruts, e vualtris? Savaressiso a dîmi di ce bande dal flum Tiliment che o sês a stâ? Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu. Opûr mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Mê cusine e je Bete, a jê nissun je pete, jê e vûl cognossi dut e cîr gnovis dapardut. Par scoltâle jo soi pronte, cui sa vuê ce che nus conte. Mandi a ducj, jo soi Bete, a mi nissun me pete. Mandi fruts. Vuê o ai pensât di prontâ un baston speciâl, o ben il baston de ploie. Lu vêso mai viodût? Ah, di pôc o ai savût che il Friûl e je la regjon taliane là che al plûf di plui. Ah, come ca, in Ingletiere. Ma o varès tant gust di sintî cemût che e sune la ploie furlane. Volêso fâlu cun me chest baston? Alore, nus coventin. Un tubi di carton lunc come chel di un rodul di cjarte di cusine. Rîs. Curdele adesive di cjarte. Fuarpis cu la ponte taronde. Cjarte stagnole. Un cartoncin. Penarei. Lapis. Cole. Poìn il tubi sul cartoncin e fasìn dôs voltis la sô sacume. Cussì. Po dopo taìnlis e tachìn une ae fin dal tubi cu la curdele adesive o cu la cole. Cjolìn la cjarte stagnole e taìn un toc lunc un tic di plui dal nestri tubi. Involucìnlu cussì e metìnlu dentri dal tubi. E cumò jemplìn il tubi cul rîs. Sint se il rumôr che al fâs cumò il tubi ti plâs. E po siere il tubi cun chê altre sacume di cartoncin. E je ore di piturâ il tubi. Jo o pensi che o disegnarai cetancj curisins. Ce maravee, la musiche de ploie, no mo fruts? Oh! Cheste mi fâs propit pensâ a la ploie dal Friûl. Mandi fruts, mandi di Bete, a mi nissun me pete. Fruts, cumò al tache Ghiti. Sêso pronts par divertîsi cui fumets e lis storiis di Stele, Bolp, Cocâl, Ors, Ghiti, Acuile e Ruie? Cun mame e papà o podês lâ sul sît bilengâl www.ghiti.it. Us spiete un mont fat di cartons animâts, videos, zûcs interatîfs e leturis. Bussule. Vuê a scuele mi àn insegnât a doprâ la bussule. Ce biel, cussì no tu ti pierdis plui. Juste, cumò o cognòs ducj i ponts cardinâi. Brave Stele, ancje Ors al dîs che al à imparât. No mi somee, Odin. Al mâr. Biade l'ore, al è tornât il cjalt e o soi seneose di fâ il bagn. Ancje jo, ce biel! O ai simpri volût fâ il bagn a Lignan. Alore, anìn. E cui al disi a la acuile che une bolpe e un ors a àn chê di lâ al mâr? Vigji, oh, se tu savessis ce biel zîr che o ai fat vuê cui miei amîs di cjase. O vin fat une escursion tal flum Tiliment. Sì. Pense che al cor par 170 chilometris, al è une vore lunc e al passe propit dut il Friûl. Ah, une altre robe. Pense che al è l'unic flum salvadi di dute la Europe. Sigûr. Ah. Sì, Vigji, ancje tu, tu sês unic. Il gjat plui unic di dut il Friûl. Maman, fruts. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan.